Aloko nilikuwa nipatie phone yangu kwanza, iko nini nipatie phone ya mwao? Unaona foto ya nini? Sio phone yako. Nikufanye nikufanye bado kwa pale dada kwa kidogo. Na huyu bwana. Unaona nikufanye nini? Kila kitu nakupatia na kuulisha. Unapata nikufanye nini? Alo. Utaona jinsi ni kwa shetera kakao. God have mercy upon us. Nivyo gani unaona pale ambaye vyote viko bie? Mwai hali ya maputula hii kama ni putula kama ni bataro. Sikudanganye. Posi unasema kitu unasikia ngoja nikwambie. Huko bashika vingine wanapendaka. Donge manipate mimi sasa wale nani donge ile nani bahati. Ndio unapata unatachezea hayo. Haiko vipeti yangu. Hapana, kwa changamuka maliza morale njoo. Changamuke katika. Sawa, alo. Bila kupoteza unaona baba ulingiba nani baba patro. Ndio manager hapo. Bronx ngenge mingi. Utaiwa je? Galo 5. Pateni Marwan. Ngombe ziko mbali bro, ngombe ziko mbali. Ngombe gani tena ngombe nafanya nini? Acha ile kisha kwa lomba wakati njoo. Ngombe nafapa nini? Ngombe nafapa nini? Ona sababu yako na wewe sasa. Unaona ngombe yako kitu kazi ndio kitu bro, kazi ndio kitu.